Hallelujah. Ya. Ia le lofa mana nga le o le tua I le nei. O uri fo ia po le nei fiafi. Ia vi ia ide swafa sisi ese o le tua le tātou tamau I le langi. Ia ofa lofa mwhata lofa atu le polkalame ia te oe. Ia o le Faugagana o le Malo 𝚟𝚒𝚍𝚘. Ia so lima nei o le masina o Februari. Ia o le nei tausanga lua afe lua lima. Ia o le tātou polkalame nona ono sefuluma tolu nei. Ia vi ia ile atua. Ia vi ia le li ofa lofa mwhata lofa atu. Tātou polkalame ia te oe. Ia malor so I fua maua, malor lang ia mama. Malor folau manguia. Ia nei fo tausanga fau. Ia whata lofa atu fo ia te oe. Mwha manguia atu tausanga fau I paanga uma o tātou wala leo. Ia o tātou Global Kingdom TV. Ia vi ia le li. E me se foi o au na pa ia umalava le atua. Ia I tō whinga I lima o ngā ruenga le li. Ia me se ia o mea lofa tangata ia Yesu ni tu ina mai mo lana ngā ruenga. Sunga I apostolo, sunga I perfeta, whai e vangaria, sunga I whai whiaupo, whawhia ngainga. Ia me se foi o whai a onga tusipa ia. Pata lofa I le lo le a inga o le li o Yesu. Ia mai lava I maunga titele. O le lo se pa ia maunga iti. Ta mama tina ma tutua ma lo lava le soifua ma le folau manuia. Ia me se fo yo ta ma uma ma tina uma. Tupulanga o tama ma tina taravou se o I whanau. Ia le lii. Ia o toi a mataina fo I ngā ruenga uma o le nei tausanga. Ia me se fo yo whiau ma ngā ruenga o tofi ma tiuti o le valawina.
ia ni ngata foi lea ia o nai whanau o toi tari watu ia o onga vi ia le lii ia Malo lava whaafitai. Whaafitai fo i lea tua o leo tātou toi mafuta i lungo pēu nganu re ea. Tātou porkalame masani ia soluru taitasi ia i le i tū lafa penei le auli i nei New Zealand ia ai mese foi ia o nisi o atunuu ia o nisi o taiao ia o nisi foi o le auli o nisi foi o le afiafi vi ia le lii ia talofa lava ia te oe Malo lava vi ia le tua whaafitai foi i le tua o fualofa foi mi talofa porkalame i sunga ia Pastor Mike ia mese foi o le wharitua ia Sarah mare no Malo ia le pulenga le tātou wala leo ia vi ia le tua ia talo whapitoa foi le sunga i whawhengainga ia freti mare wharitua ia tise mare no Malo mare pa ia o le kalesia le lofutu noa e ngata i mangele mese foi man reua o ne hanga ia ma eventaio ia mani lo ta ape whatalufa foi ma tua taitai ma lava i so se i tu ia so se kalesia a mese foi o nei tu o ngā ruenga i o ngā rurue i le Assembly of God o fualofa whatalofa atu por kalame a mata o nei tausanga i si a mato e kalesia pere loto maleanganga le li o le file mu po le Prince of Peace Assembly of God i takanini ia i le paia mane mamalu ia o tamam tina matutua ia o le lo le ufainga ruenga ta fale taitasi ma inga taitasi o le kalesia se ia o ialo mfanau fatalofa ptor por kalame ia inga wo mai masani ia vi ia le tua Malo lava ia ne soifua manuia fatalofa foi ia i ma wo fai feau wo fai onga ia mese foi ia o i nātou umalava ia lātou te sirafia ia i mā ua maritina ia vi ia le tua ia whatalofa whapitoa foi ia i le uso au auna tama ia le tinu ia vi ia le li ia Malo le folau Malo foi le tau mai whanua nei o Aotearoa ia welcome back vi ia i le tua a talofa ia te oe pe a whai te fau mai lunga o tātou Global Kingdom TV whaafitai le tua tawhalo whina ngalo ia wa whai ne nei ala leo ma ne nei o unanga ia ma ou a inga i le nei aso ia a mese fo i o le nei tausanga i le alunga o porkalame malava ia le tātou ala leo i ia le li ia whaafitai fo i le tua o le nisi fo i o ala leo o ro fola i nei de upo le tua ia mese lava o le tala inga o le suafa pele o Yesu le li i ma le ola e maua e tangata umana le ola i le ngata i le ola le nei ia mese foi o le ola tali o le ola e whaavavau ia le tua ia whaane ne ina suafa o le li ai le o tātou le upo le tua ma se whaamalosi e a mata inai por kalame o le nei tausanga Faugagana o le Malo Isaraelu alo teita ia tātou se tatalo Mātou whaafitai ta mai a te oe wa sa tu ua le ala leo ma le porkalame ia i le nā tausanga i o manuia ne foi wa mātou toe fotua i mai le amatanga le porkalame re nei tausanga fofuanga umana wala leo le li ie whaafitai tele le tua i lo walofa whaafitai lo wanga le lei whaafitai lau tausi whaafitai le tua i lau taitainga tai lau whaamalolonga whaafitai fo i lo whaatasi e lofa ia te i mātou au mātou iai ma whenga iai le li ie ma whainga malolonga mai le whai unga nā tausanga ma le amatanga fo i nei tausanga fo mātou whaafitai ia te oi mea umalava i lo matautia o lo mamalu lo siri ese ma lo whai vāvenga i o mātou tangata whaafitai fo i le tua i le avanoa wa toi te talaina wa maua e whaasoa ia wa fionga o lau upu o mantusia i le whaunga o lau upu fo i ro iei le whaalinga o lau upu ro iei le whaamanuianga manuia i o mātou tangata i le tina o le mawhauwhau le loto ai siri nava i la le anganga whaafitai le li ie le ngata i lau upu e whaafitai le mana o lo nganga pa ia whaafitai fo i le whaaratanga e wala ia Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola whaafitai le tua i mea umalava
ia tu ina tu ia te oila matanga o le polokalame soa ni mai o le i le whaunga ma tau te whai tau ma wha soa ila upu whaunga whai lea tasi le i e tawhi atu i le mai moa mai le i e a meiso le whaafufunga mai o tangata malo nuu malo watu nuu whaamanuia i mātou umalawa le i le nei a fiafi mata e oe o ngā tutonu e oe e whai ufo i oe ia whapenao na mawalunga ma te le sovi inga whamangalo mātou tangata se o na o Yesu amene amene ia vi ia le li ia lo le ala tatou wo i le tatou tusi whai tau ole o matau sanga te atu nei o lo o tatou taranoa pe tusi le ale lua no foi ngā tupu le ala o toi amataina ne polokalame le nei tau sanga tusai male avanoa tai le tua whaftai fo i le sunga te whatonu sunga ia Pastor Mike Bretta ia mese fo i o le fau tua ma le langolang sua le tina whatua ia Sarah ia mariso soani ar tatou ainga umar klopo te ngalo fo i whatalo whatu yuso au auna le tua i sunga i whiangainga o whatua o ao to i ina o te akono ia o tamafo i matina o e oro ngā solo mai ia mai e oro whapenao so soani mai le ngata Samoa Australia ia o Wellington ia ma aukilani nei New Zealand ia manisi fo i o polokalame o mwhai ia o na whasoa turunga tatu wala leo a taro whapitoa ia te oe e le suafa pele o Yesu le tatu wali ai o le lua no whai ngā tupu mtau poe 5 ma le lua no whai ngā tupu mtau poe 1 le ana o tana noa toa ia matai le tatu polokalame nei tau sanga te taimi o na whai tau le o le upua le atua ai o le pe o le tusi ngā le o te taranoa tuai o le ai sila ange i le taupu ngai 5 le lua no whai ngā tupu whai mai o le aveina e o le atola au i le malu o le aveina e o le atola au i le malu ai whai mai le mtaupu e ono o le lua no whai ngā tupu o le whaamanuia o Isaraelu e Solomona malana te talo i le atua o le whaamanuia o Isaraelu e Solomona malana te talo i le atua mela ngeia e le whitawina le upo le atua ma tatou atu le whaasoa whaaleanganga ma au mai ai ni au a onga le lei mo i tatou umalawa Neo a tatou mawa ai maua o tauina atu le taupu e 5 le urutala ma le taupu e 1 le urutala Neo au mai le atola au whai mai o le aveina e o le atola au i le manumalu e lua la vaenga taua ma vaenga te tele leo te fia whaatepa iai oe i le amatanga o le polokalame o upu e lua le i tutono le urutala no taupu e 5 o le upu mua o le atola au ma le upu lona lua o le manumalu upu mua o le atola au ma le upu lona lua o le manumalu the ark and the temple or the house of God the ark of the covenant o le ta upu e ono o le upu o le whamai o le whaamanuia o Isaraelu e Solomona malana te talo i le atua o Solomona la o le tupu o Isaraelu i teimi lea ma ua whaamanuia i le nu o le atua malana te talo i le atua sala o le tupu lea o Solomona o le taitai o Isaraelu le whaungangana o le malo Isaraelu le tautanoa ai ma le tatalo i le atua o Solomona la ma Isaraelu o le o ngā tutonu le whaamanuianga o le whaamanuianga lea o lea e Solomona ma le atua ai o ngā tutonu ari tatalo
tau whai atoa ngā upu pengu whakoe lua mai le tau poe 5, ia ma upu ia pe toru pe wha mai le nuru tala on tau poe ono. Au kangone tau whai atoa e tau momori aisi whi au e amatai, tato por kalame nei tau sanga mare nei afi. Tato te tu whatasim tato ma fau. Tato whapela i o le Faugagana o le Malo Isaraelu. O Isaraelu lava ma le atua. O le atua lava ma Isaraelu. A o Isaraelu ma le atua. E to tofi e le atua taitai o Isaraelu. Tofi e le atua le tupu o Isaraelu. Tofi e le atua taitai o le nu o Isaraelu. Ma tofi e le atua ma filifili e le atua. Tangata o le nu o Isaraelu. Wala awina e le atua. God chose and God called the leaders of Israel and the people of the community of Israel, the Israelites. So le tupula ma taitai o le nuu, ma tangata o le nuu, ka whai atoa o le atua. Peina o le mene o le lua nofo ai ngā tupu e 5. Fai upo e lua, fai upo e tolu, fa 5 maleono. Nea lau fai tauina mo tātou. Tātou te vava ai i le lua, tolu, fa 5 maleono. Ia fai upo le taupo e 5 o le lua nofo ai ngā tupu. Nea lau tanga mo fai tau atu. Fai upo e lua. Ona fa poto ina le Solomona o to ino Isaraelu. Mama tai i tua inga o ali sili o le whanaunga Isaraelu Yerusalema. E a vae le atola au o le whea ngainga le ali ina i le aia tā vita o Siona lea. Hei punga e lua, whai po e toru. Ona wha poto ina mai lea i le tupo o tangata Isaraelu i le tausaminga o le fito o maasina lea. Hei po e wha. Wo maito e ina Isaraelu. Ona avae lea e sa le vi o le atola au. Hei po e 5. Wa au maia i la tau le atola au ma le whalefta whai o le whaputupotonga. Ma mea pa ia na i le whalefta whai. Na au mai ia lava mea i le au whaitaulanga ma sa le vi. Hei po e ono. O le tupo Solomona ma le whaputupotonga o Isaraelu. Na whaputupoto ina mai a te ia i luma o le atola au. Wala tau whaitaulanga i ma moe, ma povi, e le ma whaitaulia, e le ma sino lava, ina ua tele lava. Lenga o kalangoa kwa i fo i tausanga te atu nei. A ole, whaiupu ngā e tolu e o i whaipo e ono, ne ua whaitauina mo i tātou. Ole tala lea i le ave ina e o le atola au i le malu. Ina ua o na whai le malu. A o le vaenga mua leo de te fia talanoa ai, whai mai. O na wha poto ina le Solomona o toi ina o Isaraelu. Ma matai o i tua inga. O ali sili o le whanaunga Isaraelu i Jerusalema. So le vaenga mua la, o le talanoa i le tupu o Isaraelu, o Solomona no na ingoa. Lua, o le tala noi to I ina, it's talking about elders. Tolu, o le tala noi ali sili, it's talking about the heads of the tribes of Israel. Fa, o le tala noi matai, it's talking about leaders, the chiefs. 5, tala noi tangata o le nu o Isaraelu, the community or the people of Israel. Ono, tala noa I whaitaulanga. It's talking about priest. Fitu, tala noa I le ausalevi. The Levites. A matale o por kalame o Faugagana o le Malo Isaraelu le neia fiafi ma le nei tausanga. Lea wa toe mawhauwhau atu. Le a se winga o le fetalai mai a le tua I lana upu. E iaila le tala whapea. O le atua malona nu o Isaraelu sa moa ma le whafonga ma le sila mai moa mai.
e sau sa o ale atua i lona nu o Isaraelu. Sau le atua tofi le tupu, tofi le auto ina, tofi ali isili, tofi matai, tofi faipule, tofi ulu o a inga pole a inga esfurma le lua o Isaraelu. So, o le tō whinga la ma le whiriwhilinga o tangata o tai o Isaraelu. E tofi ai le atua. Ma e whiriwhili ai le atua. I eisi whai upunga a le maua mtaupo e lima e maua mtaupo e ono. E wha maongi e lau tala le whai atu i ata oe. I le nei e fiafi. A o le vasenga lea leo te mana o te tala noa mua ai. E watu mai ai se awa onga o le Faugagana. O le Malo leo Isaraelu mantua tele anga o pese me wha manatu le winga le upu Isaraelu. Isaraelu longa winga o le au mai o le atua i to tono mea umalava tangata marinu. Le Malo Isaraelu. Ia awa ia misi seisi mea. Ai awa lavange i misi le atua. O le lui foi lea ma se tutula au atu o le Faugagana o le Malo Isaraelu mo tatou umalava ma tatou lava ia te au pe misi le tupe misi le mea ai misi seisi a mea o le olanga le nei ai auange i misi a te au ma tatou le atua fa manatu a le Faugagana o le Malo leo Isaraelu a lea manga kua ngai ki sila fia o le tō whinga o le tupo tā vita tofi mai e le atua tō whinga o le tupu leo Solomona tofi mai e le atua e o oiko i inga o li sili e ango whai atu o matai o le nu o Isaraelu e kofi mai ai e le atua ane wo uma whai mai wo wha poto mai e le tupu tō i ina o le nu o li sili o i tu a inga o Isaraelu whai mai o matai o le nuu o le atua wa wha poto ma wala au wina e le tupu o le fina ngalo foi la o le atua sa moa ma le sila mai moa ma le whafonga mai a fina ngalo o le atua i se mea i tangata lau tele ma tangata o le nuu leo Isaraelu e wha o ngā e le atua le tangata tai e wha o ngā e le atua le tupu e wha ngai le atua a le wha ngā roana i e le atua le tupu wha ngai le tupu wha tasi ei mar wha tonunga le atua to i ina o li sili matai po whaipule ngā mairola ia o le level ngā o mai wha tonu lava i le whiau ngā mai e le atua le whiau le tai o le tupu mai la ia pasi mai e le tupu i to i ina ma leaders pasi ia awange i misi le mea o le saiko le finangalo o le atua. Mankua ke le anga whai ako. A o le nu o le atua i kaimi o le whenga inga tua i le nu o le Isaraelu i le atua. E o i le oskaulanga po le whai kaulanga. Ai a fio mai le atua e sau e momori mai le wheau. E momori mai le perfecta. No. A o le formula o le mene te tala noa tuai. E wha o ngā e le atua tai e wha pe nao na a wala mai ai le fina ngalo le atua mo le nuu leo Isaraelu ma tangata o le nuu o Isaraelu so as we a fio mai le atua i le nuu o Samoa ma tangata Samoa ma le Malo Samoa e a fio mai le atua i ona tangata ona tai o le mea lai mana o mia Isaraelu fa tasi ai ma tātou umalava e mana o mia le tai e fa longo i le atua ma usi i le atua ma onga maua le lei le fina ngalo ma le whiau ma le savari mai le atua pasi akula i le level le lalo i fai upu ale ale nga le tano no tiro le atua pasi aku le level i lalo le community iai fora nga wenga le usalvi ma le au staulanga e fai le na u tano no atua i le fai upu e tolu ona fa poto ina mai lea i le tupo tangata umo Isaraelu i le tausaminga o le fitu o masina lea
𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 ngane cha o 𝚟𝚑𝚙𝚢 o le 𝚟𝚑𝚙𝚍𝚑 an mena ka o le feast of shelters no vai dei ai tupu toi ina li sili matai mafaipule a leo sal fai poe tolu wo mai ai lo matangata umma le nu e muli umma i le mea lea le ane mea tupu umma fai malu lewa amile atola au le fea ngainga mai siona i le fale o le tupu o tavita e au mai se i kuu i konga o le malu nanga le fukua fai leo se malu e sui ai 𝚟𝚑𝚙𝚍𝚑 o le fina ngano leo le tua langa le tala noa mai ni tau poe ono pe aka ko wo iai wa leva nga o mai e kupiko e le i fai a lava se fale e le i fai a foi se a ai pe aka ko wo ku iai le na wo mai le muri tai mai ai sea le wo foi atu fai le fale o le atua au mai le atola au o le atua longo atu le tala poto mai o le atua e o mai o le atua e fai mea uma lava o le atua e poe fa wo mai to ina uma o Isaraelu o na va ele e sa le vi o le ato la au o mai uma to ina o Isaraelu mi ngoi lo la usa le vi i le lako maka fai oi si i maamo mai le ato la au o le atua le iai lava sakala i le va o le foi upo e tolu ma le foi upo e fa pea mai ngā natu ro fa tonunga fa tonu atu ro sa le vi o i mai le atu na au o e amo mai o le ai dai ya nga sau afa mai fai upo e fa o mai to ina ummo Isaraelu koma diu mai ro la ir fai ungo le fai upo ona va ele e sa le vi o le atu la au nga o sa o asa le vi le lako ko finga mai le tu aisa malama tanga tole nu o Isaraelu le usa le vi i le to finga le tua male fina ngalo le tua ele ko e o ai fai sisi mea no ane le usa le vi le lako ko finga mal lako ku pala male lato vala wina mai le tua ele ko e mixinga le usa le vi se mea ele ko e ola usa le vi ngā rulu e whaila fumangu ma no ele ko e ola usa le vi e kepa e whai sesi a mea o le a inga ma mea o le ngu ma mea o le malo no o ala usa le vi le ngā ruenga ma wha tonu e le tua e whai o sa o a amo mai la kola amo mai le atola au o le whenga inga e ave o le malu o le tua fa manga ku mai e sa le vi o le mako ko finga lava o le fea ngainga le tua na sau ngoa mai ai le tua i longa ngu le Isaraelu mako le au amo mai la kola au mako ke le waku manko ko mangi fue mangi isi lava me fa yaku ngi mako sa onga ya straight carry the ark of the covenant of God fa manga ku mai ya o matatou ile ngi afiafi mare nei por kalame o tātou o tangata ua vala uwina ele tua ko e siaki lo vala uwinga ko e siaki lo vala uwina po sa or kako whainga or kako vala uwinga le tua tau wheu po e lima wa au maia i la taude atola au ma le whalefta whai o le whapotonga ma mea pa ia umana i le whalefta whai na au maia ia lava mea ele au whaitau langa masale vi lo mai le akola au orfea ngainga mai mambea pa ia malako wo mai au sale vi male au whaitau langa pau ale mea lai mafau fau o au sale vi ma au whaitau langa o akola au orfea ngainga o mea pa ia e au mai i le manu o le kako ko finga lea ma le tatou vala uina lea kako ke le o fua e whaingisi mea kako ke le o fua e whaise mea ai kako ke le o fua e whaise a kako ngā ruenga le whai a lea whai mai e whai upoe lima
fai upo e lima pe aka fai kau iai nau vai atu iai nei vai yaso ma nei fa manu e ina no taloto to e fa manatu mai e le tua lo to finga ma lo vala ubina tu lo wa le a fa ina to ma le fue o le me sina le atu no e meise ia o ila to fue lo loa ma la tonga vi ia le li I lo matu pala mese fo yo lo fa maoni ai ile tau singa me nei o ainga no mai kale sia e lea fa ina o ila tala a o le usale vi e ai no usale vi ma lo fai taulanga ia o wiloa lo utulanga ma la me fai ma la mata fai oi e tusa lo vala wina ile tua tusa lo vala wina ile tua e poi ono o le tupo solo mona ma le whapotopotonga umma o Isaraelu na whapotopotoina mai a te iei luma o le atola au ua la tau whaitau langa I maa moe ma povi e le ma whaitau ina e le ma sino lava ina ua tele lava o mai lole I o le tupu matoi ina au sa le vi whapotopotonga Isaraelu male au whaitau langa ua au mai maa moe au mai povi I le fai upo e ono ua au mai ua fai e taulanga I le atua ua le ma fai tauina le ma fai se sing fai kau pe ngo fai kau sankiau ngei o mea ua au mai le loto malie o mea ua au mai I le loto fia fia mea ua au mai le loto e tumu I le oli oli tumu le anganga whaafitai a kumu o le fia fia ma le oli oli ma le anganga whaafitai ke le whawese ngangi mea ke a vea I le fale o le atua ma ave ma le atua ke le whawese ngā le ma whaikau lia ke le kango fo e whaikau aureo I le mea nea leo wa koe kepare ngu I le whai o le taulanga I le atua whai o le taulanga I le atua e sau e le whai upo e lima ngā o le atola au mea pa ia uma ma le whale whita whai whai upo e ono ngā wo karango ako le tupu ma le whaputuputonga umo Isaraelu ma le au whai taulanga taurora ia le whai upo se fulu e upo se fulu nena kanga whaikau whai upo se fulu o le mtau po e lima na le iai se mea I le atola au wa na o papa maa e lua na tu wai e mose I o repa ina wa o sia le whea ngainga e le alii ma le whanaunga Isaraelu ina wa na tu o mai na ia ikupito le ka mai I le atola au le tua e la visisi mea ngai ai ngā papa maa kurau papa maa he lua o le whea ngainga I lava le foi upu le mancha upu le papa maa e lua o le whea ngainga na ave le tua ya mose le maunga ho repa mangkua le maunga le ho repa e tolu o ngai ngoa o le maunga Sinai o le maunga ho repa pe fai ngoa fo istus tala o le maunga o le tua mai rola ia wa fa manatu mai ai I pe ngo fo yatu le atola au o le atola au o le whea ngainga le tua ma Isaraelu o le atola au o le whea ngainga le tua ma Isaraelu ai wha mangaku e le atola au whea ngainga tunga tala o le ioenga o le malienga tu whaatasi ai le tua malona nuu maona tangata osi e le whea ngainga o le tū la fono e muri tai ai le nuu o le tua mai I se whea au le Faugagana o le Malo Isaraelu mo oe mao mai tātou umalava I le nei tū la mane nei aso to e wha manatu mai se osi ngā whea ngainga la se osi ngā whea ngainga la se lua osi ngā whea ngainga la se tātou tū ngā tala la se kako madienga la se tātou tutu whaatasi ma le atua la se kako kau ki ngonga ngā whai le atua koe wha kepa oe wha tepa au le se kako kau ki ngonga ngā whai le atua ma se whea ngainga ngā whai le atua I le vāo ka kouma le atua toi wha lui oe ma lui au wha manatu ia tātou toi wha vai lava tātou ia tātou a matanga o nei tau sanga I ia le li pe a whaiwo e toi fuli mai le atua toi wha sanga mai I le li I le atua o manuia le lau karangoa koe I le mtau poe ono
ai a fai o lai te whapenpenei lava, tau fai sau whiriwhilinga, whatawhia solo, lau manatu ma lau langona. E le o rea fiafi ele nei, e le o le aso ele nei, toi wha manatu ai a te oe mau, tatou whia ngainga na osi ma lea tua. Lea wau mai i le tusi lea mo i tatou. Saurora i le lua nofo ai ngā tupo e ono, whai upo e tolu, wha, lima, ono, fitu. Si rora i ar whai tau, i whai upo e sifulu e o sifulu ono, ko e si whai tau, whai upo e sifulu fitu e sifulu walu, o le whai upo e lusu kasi, whai upo e lua wha e le lua lima, whai upo e lua fitu ma le lua iwa, whai upo e tolu lua ma le tolu tolu. Ngā le lau tara noa tu ai, lesi afa o le tatou porkalame vi ia le li. Ia kanko e lau aku kusi ia, pia whai ua vave ia te oe. Ia o le lua nofo ai ngā tupo e ono, whai upo e tolu, wha, lima, ono ma le fitu. Koe si angene o lau sila, lau whai tau pia vape, laiki fia fia e study do pole atua, si angere whai upo e se fulu e o se fulu ono. A o ma se fulu e se fulu ono, o le se fulu fitu ma se fulu walu. Sila angena i e whai upo e lua se fulu tasi. Sila i e lua se fulu wha ma lua se fulu lima, lua se fulu ma le ono, lua se fulu ma le fitu. Oi sauri, lua se fulu ma le fitu, ma le lua se fulu ma le iwa. Ia ma whai upo e lua moni moni, o le tolu lua ma le tolu tolu. O lewa o mga vangele atola au o le whea ngainga i le malu malu. Ma mea pa ia uma. Au whai taulanga, au 𝚟𝚑𝚍𝚎, tupo to ina, matai sili, whai pule, mai lato uma, male whapotonga. Lea ua o whau le malu malu, mai le atola au kui kokongu. Lea lana sa uni mta upo e ono, o lea sa uni e tala noa i me tau o manuia. O manuia o le tangata. O manuia o le tangata, ona o le atua. Whamaka e mawhai o na manuia le tangata, onga o le tangata. Painga fsosoangi atu wau, fsosoangi atu Pastor Mike, o isi au auna le atua ngā solo mai. Painga fsosoangi atu lau whaife au, o lau whaia onga, o lau whaia onga sa, lau whaia onga nang tuspa ia, o sa wo, kerusiano. Painga fsosoangi atu tangata umalawa ia te oe. A o le ki o le manuia, e le mai tangata. Ele vakua ya u se manuia ya oe, ele au mai fo ya oe se manuia ya tia. Na manuia lo tano ai. O le manuia silisili. O le manuia silisili. E ka uma me uma manuia. Na o upu manuia wa e maua se mea sa e mana mia. Winga ngalo upu manuia. Wa e maua se mea tusa o lo mana oma. O wa e maua fo se mea sili atu. Ma le mea sa e mawhauwhauina. E o onona oe i le mene wa e maua se mea sili atu ma le mea sa e mawhauwhauina. O longa winga, ua anga le lei mai le atua. Ua fesosoani mai le atua. Ua ngalue mai le atua. Winga nana utarpe whea koe kele kwa inga manguia i le olanga ma le tino le nei. Ma le mawhauwhau ma le loto. Ma le anganga foi. Awa o lo tamama lo tinafa le anganga o le tofinga lava e fesosoani atu ia te oe le tufa le anganga ai le ai se isi mea siri atu pe ai le tua i mea umalava awa po le ale manuia tatou te maua ai ale ai le tua matatou e alu uma alu ngata alu e ika alu e komumu alu kako kekewa alu kako give up alu fa fa ia o ko se o malolo ai le tua fa manatu ai le tua tau fangu ai le tua e tau longo
ai le tua e fesosoani, ai le tua e tau, po mai atu oe mau. Ke ia wa koe kuilunga, ke ia wa koe whamalosi, ke ia wa koe ko anga ko kuli, ke ia wa ko anga toe wala au i le atua, ke ia wa koe alofa aku i renga e ika iai, ke ia wa kang koe whamangalo le tangata e te le fia, mai alo le fia, lua wha, la koe laku foi lua lima, o le ngā keri lo le fia. Ai sea, langa e tātou te leo whātanga ina le atua o manuia. Me manuia e siri atu. Mai tāra tuspa ia le manuia e siri atu i me manatu iai le loto o tangata. Ai se awhi mai, e leo ina ai o kākou kingo, a koa ma kākou mawhau ia ke riso Yesu. A leo la tātou e le atua, ma le mana o le atua, ma le whaunga le atua, ma le alofa o le atua. E leo e le atua tātou. Kako pu leo kako loko. Ma kako kāmo fifo de ia leo. Awa e fude leo lo roto ya ngoa ma fiso soangi le atua. E alu fo ia wa uma fo se ongo sai. Wa uma fo ia lofa se. Pa war me maua. Koi kiki. Ngare fora koi kiki anga. Le la tana no che oi. Ile manuia o le atua. Ole o fai upunganga ula ua kua, o le manuia o le tangata o na o le tatalo. Manuia o le tangata o le tatalo. E le mta upo o le tatalo. Manuia o le tangata o le tatalo. E ka uro le upo le tatalo i konga kuspa ia. O le so kanga ma le mafutanga a le tangata ma le atua. E fai mai foi lau poto le mafutanga riskaka la ngai whainga ena koe kakalo aku iai e ai oi aku iai ma lie lau loko, ma lie lau fionga, ma lie lau sunga o manga o mea ka o kakalo o te tonu na wana tuspa ia kia o ie whaavave i ranga ki le mta upo ta urore te talo i o le vā o le tangata ma le tua ai onga ko kongu wa te talo o le sookanga lea, whamai, o le telefoni lea, o le apawhai lea, o le awala lea. It's our way to communicate. It's our way to call upon the Lord. It's our way to telephone heaven. It's our way to go up. Go up where? Go up to God. Kalo i lea tua. Ai le whamai na, o le manuia o le tangata, ona o le tatalo, a koe whau popo ku iai, ona o le tatalo a le tangata whai tatalo, e tatalo a i le atua o manuia, le atua wha mole ko mai a lau pule, tatala mai lau langi o langi, se i lo loo mai lau finangalo, a wina mai lau mana, le au wala au atu i le atua, o le manuia na o le tangata tatalo, fai mai fai po tolu wa fa manuia ele tupu fa po tonga Isaraelu pai fai kau ele fai po tolu wa fa manuia ele tupu le fa po tonga Isaraelu ona liliwa tu leo le tupu ma fa manuia atu ele fa po tonga umo Isaraelu wa tutu mai foi fa po tonga umo Isaraelu wa fa manuia le tupu ya Isaraelu fai po fa wa fa manatu ele tupu le atua o Isaraelu o le tupu mangkua teitai ya mene ne fai teitai le kai o le ngu o le atua e always ai fa mangaku i le ngu o Isaraelu tangata Isaraelu. A king always reminded or always remind the people of Israel about their God, the God of Israel. Fa manatu le tupu o Isaraelu ane whamea. Wa whape atu, ia whawhetaia lea lii lea tua o Isaraelu. O lea ua whaataunu ina mai, i lona ao le mea na tulei mai ai lona fonga, i lo utama o ta vita. Whaipunga e wha. Heipu e wha, ua wha manatu e le tupu o le taitai o Solomona, i le nuu o lea tua o Isaraelu. Whaipu e lima, fa manatu ya Isaraelu le tofinga le tofinga ma le filifilinga e mai le tua le no fai kua fai po lima
talu lava le aso na ua mai ai. O lo nuu mai le nuu ai kupicho. O te lei filifilia se ai tu uma. Tu ainga uma o Isaraelu e whai ai se fale. Ina ia i ai lo wingoa. O te lei filifilia foi se tasi e whai matai o lo nuu o Isaraelu. Ane ngo whai koe. Lo. O lea tuala ngake ko fia ma filifilia ma whaia mea umara. Ane whai mai. Kalua nga o ava ese mailo o nuu mai e kupicho me mua whai mai de whai upu le ngae e lima me mua whai mai. O te le i filifilia se a ai. Me nunga lua. O te le i filifilia foi se tasi e whai matai. Tama natu mai re tō whinga ma re filifilinga le atua. E whaia lava e le atua i longa ngu o Isaraelu. Why? Because o Isaraelu o le ngu o le atua. O le atua o Isaraelu. Nea nai sa wai, lua mea ngai whamangaku mai ngai le atua o le fale ma le taitai. Fale ma le taitai. O le fale ma le taitai. O le taitai inga le taitai. E whaia i tono le fale. O le tō whinga ma le wala wina a le taitai. E whaia i tono le fale. E a mata mai tono le fale. E whetawha i to tono le fale. E whesufia i to tono le fale. E whapenga o ngā whetutu na i to tono le fale. Ia re ma e ngai mo wabita taimi. Ai ma mangingo mara mai ngai toi ina ngā ngoi angar fale lea. O le fale whetawhai. O le fale whesitai. Ang kua le fale whetawhai pe sa o lofa mamanga ngai ko inga o eo mai mua mai. O le fale lea e whetawhai ai le fina ngalo. E au mai watu. Fale o le atua, le ufa mangaku mai e le atua. O le fale lea nga si i mai e le nu o le atua. E alu iai mose tu na iai. Le fina ngalo o le atua maritangata. Le fale foi lea whape nao na mafuta ai. Le tangata ma le mana o le anganga pa ia o le atua. E au mai ai le fina ngalo o le atua. O le fina ngalo tasi o le atua. E au mai se kai ai longa ngu. Whape ngā le fale lea. Fale lea ngā waku. Kuspa ia marikale leisa mo le vanga i fale lea. Fale whai ei tonu. O le taicha inga la le taicha ai. E a maka ku kongo le fale. Wha fo i kua se sikala. O le taicha inga so se kai lava. Mai lava i ko kongo longa a inga. Principole ia tuspa ia. Lema whainga aru kai se kalesia. Kai se ngu mas whapopokonga ke le. Pe alem whainga kai e au lava loo a inga. Maka ku kongo loo a inga. Ke le se kala e whai ai. O lau kai inga. O le tina ma le whanau. Whawhewhea nga whai le tae ao. O le auli o le afiafi. O le ao ma le pō. Whawhewhea nga whai me lava. This is our training field. Our starting point. Starting from our home. Our family. Maka mai ngā. Arurona ia. Ku urkingo, ku uri mafofau, e ki ko whai lo maoka malo kako lawa, kako whale, ma fe ku ngā i ei lo fina ngalo malo manatu, lau ko wha malau ukanga, whēr me alu iai, whēr me alu iai, whēr me alu iai. O i ngā, e ke ngofonge lo ilunga, ko inga malo makua, whai lo le lotu i le atu, le kakalo lea. Whai loa le tatalo i le atu. Usur pese i le vave ao. Usur pese i le kai ao. Kakalo aver kaulanga i le. Te kakala mai le pule ao a le atua. Se ka penga ai le ngei wha moe. Ka penga ai le ngei yaso. Ka penga ai le ngei va yaso. Ka penga ai le ngei kausa. Konga le whane. Wha manatu mai le whale. Wha manatu mai le chai. Chai inga e maka mai le whale. Ko mai le manu o le atua. Alu ka ngaka e mafuka i le lii. Wala au i le atua. Mai le whe au o le atua.
ko mangaku finga ngalo le tua ko usa o mai le fe au le tua fo i le ainga o fia dea vai upurunga fa manatu mai mo tatou vai upo ono mai wakala ngoa mai le nuu maritupu fa mangaku fa iloa vai lea o le nuu o le ai ko fia le tua ye problema kofi le tua pe fe kau fe poongo ka vika ai ole ai le kofi le tua ole nuu le kofi le tua ole ele le kofi le tua ku ai lunga le fale o le tua ma yai ma suafa pa ia o le tua kofi lo le tua kai paka ku ngi ya ka vika o maua ta vicha le atari o yese o le tusa no loto malo nei loto. The one goes after my heart, said God. Muri i le finangalo o le atua. Tala no mai le ai, tala no mai le fale. E tiofa mai fai salamu a. A le atina e over le fale. A lu e fue atina. A leo i over le ai klopo sa moama. Tangata umalo mai moa mai. Mata ala fua. Fai fua me uma. Ale ya i over le fale. Le ai over le ai. Le ai over yanga kai. Ai poi fitu. Fa manatu le tupu. Fa manatu ya Isaraelu. O le tua Isaraelu. Sa moa mai fa fonga mai. Fai tau i fai poi fitu. Fa manatu o le tua Isaraelu. Kusi lava ia i whenga inga tuai. Toi wha manatu e whaungangana o le Malo Isaraelu le asonga so kangam Samoa. Hada we si le fiam ka koilo. Samoa mo le atua. Wha vai le atua Samoa. O Samoa mo le atua o le atua mo Samoa. Umar whai poi fitu, whai poi sifuru. Whai mai e wha tau ni uina ele li ia na fionga. Fatau nu wina ele lia na fionga pe fatau ia so o mai lo ma so lo monga ne wo umanga o karango ma kwai ka se ke ngi ka vika pang o so mai so lo mona sa wa so lo mona fai de manga onga manga o non kama era no fa ko ere se manga onga ka vika de o fai mai sa o algo spa ia kalu ngo mai o ko o ke le i fai lava se ai ke le fai se fale o ke le ko fia fo se fai kai umange fai ele tua le ai kofi ele tua le ai kofi ele tua chai so o mai aim so monga ai so monga fai le fa manatu mai ele foi pesfur foi sukasi fa manatu le atola a o fe ngainga ai o fe ngainga le tua mai Isaraelu le ngo fai atuai o fe ngainga fa manatu fe ngainga fa mai o fe ngainga le pe fai kauie fai mai o le fea ngainga lofa. The ark of the covenant of love. If a mangako ya ka kore makang ngi kausanga, e lofa le tua no ngu o Isaraelu, e lofa foi le tua ya ka ko le ngu o le tua o ka ko ka Samoa. Fai mai dona i o le foi upos fulu lua is fulu fitu, fai mai o le tatalo a Solomona i le tua o Isaraelu. O upunga o le tatalo a Solomona i le atua Isaraelu. A o le tatalo la, wala aura i o le tupu, le atua alofa mai, le atua o le fale lea, fio mai ai oe, ta wailo suafa pa ia, a o mai la lo nuu, lea na lau, fe meino na ia, e iai la ia inga o le tatalo, pe iai ia inga o le wha manuianga le atua, ongo le kakalo, a Solomona le tupu. Lo fulu kasi le ia inga ne la ukangoe o foi upu foi ngane ngo kango lau aku kako waku rore ni vai nga muri o le tatou por kalame o fonga ngana o Malo Isaraelu mo oe ma mai tatou uma famangu yanga le tua e ia o nga ia inga mo nga fa kura fongo inga mo nga kulanga e mana o mi ai le fai Isaraelu me mo mua fe mai pe asava vali le nu nei o wala po wala o le li pe a tausi tu la fono le li lua kolu
pe a cho a anga e te talo i le li fa pe a cho e fo i mai le nu nei le li lima fa mai pe a chau e le nu nei le swafo le li ono fa mai pe a te talo mai o yatu Isaraelu i le fale o le li fitu fa mai pe a o ina i la cho e le li ma la cho chalia ina le o onga valu pe ala cho i loa matalia ala le leio le ali iva fe mai pe ala cho loa matalia le ua po le timu e pa u lungo le ele iva nga sfulu fe mai pe ai loa Isaraelu o la to tofi na to na tofi ele tua ma le sukasi mai pe ai loa Isaraelu la ko mai aore wa fatate em fainga fa mama kiri vai se angus pa e ke aro e ke a ongai ia pe ke aro foi de ko angara ngo sa me va penga pe ye system to fa mama ko le ua le pa urunga de ele ele pa ufua pa ele le ka ku sa mor ki munga e kan ngor sa mo ngai foi a onga kimu da kumu a Isaraelu e se pa u menga fai ngoi i kuskala fa mai o le wanga mua ma le wanga muri o le kele au si kai mi pa fa pere nga ngofo Isaraelu o le kele au si kai mi Isaraelu a le lua kimu pe nga o le kasi le kausang le kai mi kausang kimu ai po le siria foi i le lua po le toru na ngar kele o kai mi e kimu ai le onga kong kwa mako ako ya November is kausanga fa kwa kimu kakalo aku lang o va ko i kakalo aku risi ya songa ya veser kimu a kaufia o makotua kai fa me ele ai ore blessing pe akimu oi bangane menane ole ra o ngane Isaraelu a kimu no ele pa u se u ai ngole ele o fa mangianga le yang o sa mo ko ulua wang e ka fenga vai po loka le vai ai o foi nga mungara wale ni vai ai ore ngura ria apa ure uai lungo le ia manga kua Isaraelu le tua fa pa uo me le wore o le ama le me ko kupu le ngo saurere ia vai nga muri sukas fe mai ma ia i loa Isaraelu la ko mai kuloa ia i loa tangata longa ia lava mai ai loa ka ngaka longa ia lava mai ngaka kalo leo nga ia ile tua sa ile tua fa malolo a olesi e alu makala i fuore mai olesi e vera kamala le kenso lo kingena ken fu makala i fu ai loa ai oelo mai mai sa ile li ke loa ile tua fa malolo le tua manuia fa upunga i lusu mariva pe fa kawai sa do re vai nga muli lua kasi lua fa lua lima lua fitu lua iva koru lua koru fa mai o le tua la maka kalo i Solomona le tua a fale le a o mai ei ne ngu ngei mavala awa tia te oe se ia lofa fa mangalo o le tua la manguia o le tua e lofa koi fa mangalo se se o le nu fa mangalo se se o tangata a le sa wai i 21 o le tatalo kalor kangaka fa mangalo ele atua lua fama de 25 ang sala de tangata a tatalo de tangata fa mangalo le atua lua fitu o le fa fonga mai le atua fa mangalo ele atua e a fai e ang sala de tangata lua iva ko lua korukolu fa menona ia o le tatalo a Isaraelu manu ese fa menona ia fa fonga le atua faia le atua fa iloa le atua tangata na vole la longi le mata tia o le atua o manuia na o le atua ele ngatanga manuia ai le nu o le atua ai manguia ai maka ngaka mu ese langa o le tala le ar tupo Solomona nan tatalo ele ngaka le ngu o Isaraelu ai fe mai a o mai foi tangata o isigu ele uni Isaraelu ai o mai ile fale le nei
lawa happen ni kai mingi probably happen live fasinga leva le kiki aku ala happen kai mingi mene ka kalo le vai fa fonga le tuta a pe fa ka we fa po lua iva ko lua ko a o mai fo inisi tangata o isinu ele ni Isaraelu ma o mai ele pa ia re nei o Yerusalema ma la tu o mai i le fale nei ma la tu te talo foi ma la tu vala watu ya te o le tu ai se e fa fonga mai ma fai ai o le tali o la tu mana onga ne ai se inga ia fa ai loa tu ai fa ai loa tu ai tangata uma fa ai loa tu ai i le lalolangi uma lo matau tia ma lo siri ese lo fai va venga o lo fa mangalo o lo walofa o lo fa mau me malava e tau i le tua a tatou loa tatou fa mawalalo loa tatou wo i le tua loa tatou fa to ese i le tua le ngatanga fa mangalo tatou i le tua ai fai fu i le tua me uma ka ko ke manga nga o ai a fai i le tua me uma tatou te mana na o ai ka ko fa i loa tilia ia le tua ele fa i loa ai sisi ele fa i loa ai au Pastor Mike por Globo or whoever fa i loa i pe le tua fa i loa i pe le tua na o le tua manuia fa manuia te ratu le tua ia te oe fa manuia mai le tua ono sua pelo Yesu ta mafa after tele la upu fa ai loa mai e a fua mai maunga le manuia o le no o mai le potonga ia matou loa le ali oe o le tua manuia e te fa manuia e te fa mangalo ma e tali mai ma e faia mea umalava e tuso lo fina ngalo e matou te manuia fa manuia lo no fa manuia o tangata fa manuia i latou umalava we sa iai nunga le porkalame ma e foi o le a mai moa mata i se taimi neni. Bless your people, O God. Bless them mightily. Thank you, Lord. Thank you for your word. Thank you for your anointing. We give you all the glory and the honor. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Ya lo fa mai le lim so so ni mai le tua lo fa tele atu ya te oe man wia tele to enga lo waso awani e weso lo ingai por kalame o lo ngaso lo mai ngata foi le nei aso a mese fai unga nei vai aso tala so i foi de lofa o le tua i le nava yesu fo tato to fero ai de faunga ngana o le malo Isaraelu lofa tele atu ya te oe. God bless. Shalom shalom. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support.
Visit www.upgroupmoney.com now to get started.